Mondialement connu pour ses clubs de vacances haut de gamme, ses mariages heureux aux accents folkloriques, ses 200 km de plage à vous couper le souffle, ses propriétés luxueuses fréquentées par la jet-set internationale, mais surtout pour ses soirées colorées et animées de rencontres pour le moins curieuses, l'île d'Ibiza depuis 1999 est en quête d'un tourisme plus culturel que celui qui la fréquentait jusqu'alors. Située en mer Méditerranée sur l'archipel des Baléares, à environ 100 km des côtes espagnoles et 200 du continent africain, Ibiza est un joyau de la nature, que les Grecs dans l'Antiquité avaient baptisé Pithuse, ce qui signifie l'île des pins. Sa capitale, dont le nom se prononce en catalan Eivissa, se situe au sud-est de l'île. La vieille ville fortifiée dominant le port fut fondée au VIe siècle avant Jésus-Christ sous le regard protecteur de la déesse phénicienne Tanit. En fait, c'est à une dizaine de kilomètres au sud de la capitale actuelle que s'installèrent au XVIe siècle avant Jésus-Christ les premiers Phéniciens, tout près des marais salants, sur la petite péninsule de Sakaleta. Sakaleta avait à la fois un intérêt économique grâce à l'extraction du sel, mais également un intérêt stratégique, de par sa situation géographique, sur les routes de navigation du bassin méditerranéen. Juan Ramón, archéologue, a bien voulu nous ouvrir les portes de l'histoire phénicienne de ce village.